Sam 115. Pathian dik khat. Toupa aw, kou hon pe louin, koumau hon pe louin, na min thupina pe zaw in. Na zahngaihna leh na thutak ziakin, bang achia namten a Pathian uh koi a om ahia, chi uh ahia? Ka Pathian uh van ah a om a, a ut ut a hih ahi. A milim uh dangka leh dangkaeng ahi ua, mihing khutsuak ahi uh. Kam a nei ua, a pau kei uh, mit a nei ua, a mu kei uh, bil a nei ua, a za kei uh, nak a nei ua, gim a za kei uh, khut a nei ua, bangmah a khoih kei uh, khe a nei ua, a pai kei uh. A gawl tungtawn un a pau sam kei uhi. Amau bawlte amaute bang ahi ding ua, ahi huai muang peuhmahte. Israelte aw, Toupa muang un, amah amau panpihpa lah a phaw uh ahi, leh a phaw uh ahi. Aron inkuanpihte aw, Toupa muang un, amau panpihpa leh a phaw uh amah ahi. Toupa laute aw, Toupa muang un, amau panpihpa leh a phaw uh ahi. Toupan hon thei gige a, a vualzawl ding, Israel inkuante a vualzawl ding a, Aron inkuante a vualzawl ding hi. Toupa laute a vualzawl ding, a neu leh a lianin. Toupan nou hon pungsak hen, nou leh na tate uh toh. Toupa vualzawlna mute na hi uh. Amah lei leh van siampa ahi. Vante Toupa vante ahi a, leitung mihing tate kiangah a pia hi. Misiten Toupa a phat kei ua, mundai tak a paisukte peuhmahin a phat sam kei uh. Kou bel Toupa ka phat ding uh, tu akipan tangtawnin Toupa phat un.